saya Dia dari mahasiswi Sekolah Tinggi Kesehatan Prima Indonesia, jurusan Diploma 3 Teknologi Laboratorium Medis. Etika batuk adalah tata cara batuk yang baik dan benar, dengan cara menutup hidung dan mulut dengan tisu atau lengan baju. Jadi, bakteri tidak menular ke udara dan tidak menular ke orang lain. Apa tujuan etika batuk? Mencegah penyebaran suatu penyakit secara luas melalui udara bebas atau droplets. Apa sih penyebab batuk itu? Menurut Departemen Kesehatan Republik Indonesia tahun 2007, batuk dapat disebabkan oleh beberapa hal, diantaranya infeksi dan alergi. Infeksi yaitu produksi dahak yang sangat banyak karena infeksi saluran pernapasan, misalnya flu, bronkitis, dan penyakit yang cukup serius seperti pneumonia, MERS, dan SARS. Adapun alergi diantaranya yaitu masuknya benda asing secara tidak sengaja ke dalam saluran pernapasan, misalnya seperti debu, asap, cairan, dan makanan, lalu mengalirnya cairan hidung ke arah tenggorokan dan masuk ke saluran pernapasan, seperti batuk dan pilek. Berikut beberapa kebiasaan batuk yang salah dan sering kita lakukan. Di antaranya, tidak menutup mulut saat batuk atau bersin di tempat umum. Tidak mencuci tangan setelah digunakan untuk menutup mulut atau hidung saat batuk dan bersin. Membuang ludah atau batuk di sembarangan tempat. Membuang atau meletakkan tisu yang sudah dipakai di sembarang tempat. Tidak menggunakan masker saat flu atau bersin. Saat Anda batuk atau bersin, lalu gunakan tisu atau sapu tangan untuk menutupi mulut dan hidung. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, gunakan lengan bagian dalam, bukan telapak tangan. Gunakan masker yang menutup hidung dan mulut selama Anda batuk dan bersin. Buanglah tisu yang telah digunakan ke dalam tempat sampah. Cuci tangan Anda segera dengan air mengalir dan sabun, terutama setelah menyentuh benda apapun. Dengan menjalankan etika batuk ini, maka kamu ikut membantu untuk mengendalikan infeksi di sekitar kita. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya teman-teman, dan jangan lupa juga di share. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.